Hello viewers out there, my name is Brother Michael Cheta. Today I just want to share the message which is going to be taken from 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16. 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16 and the theme for today is be holy. Be holy. In our local language is beni aba mushilo. Beni aba mushilo, be holy. Now let us read the word of God from 1 Peter chapter 1 verse 15. The Bible reads, verse 15, But as he who called you is holy, you also be holy in all conduct. Since it is written, You shall be holy, for I am holy. Kanshi eh, icebo ca kwa Lesa ciletwebapo ukutila ati kalemba uwalembele Peter alelemba ukutila nangu alesokolola ukutila ati beni aba mushilo pantu ine ne wa mwita ndi wa mushilo. Te Peter alelanda ukuti aba uwa mushilo, ifwe tube uwa mushilo pantu Peter wa mushilo. Aa, aya mashiwi yafumine kuli Lesa, icilepilibula ati God ewaebele now Peter to say beni aba mushilo pantu ine ndi wa mushilo. Kanshi don't forget the theme for today, it's be holy, beni aba mushilo. Now before we go any further, I just want to define the word holy. Bushe ili ishiwi lya holy lyapilibula mwisa? Ili shiwi lya holy twaimya pa bushiku bwa lelo lyapilibwila mwisa? Nga twalanda pali holy, we are talking about the character of God or the standard of God. Nga tulelanda pali holy, tulelanda pa mbele ya kwa Lesa. Holiness is one of the attribute of God. Mubela umo uwa kwa Lesa ukuba holy nangu holiness iine fye yeka. Apart from that, holiness is the standard of God. Mulingo wa kwa Lesa uo abika umwine. That is what we call holiness. Apart from that, we can say holiness kuba separate, ukuchita separate something, just like God is separated from sin. God will never sin no matter what. Takatale abembukapo Lesa, aliba holy. So nga twalanda ati this person is holy, tulelanda ukutila ati uyu muntu aba separate, aba set apart for God's purpose only. Aba fye cibombelo nangu cakubomba umulimo wa kwa Lesa, kabili aba fye umuntu ulelolekesha amenso yakwe pali Lesa ne mbela yakwe ilemonekamo iya bulesa. Ishiwi ilyo tuleita ukutila holy. Apart from that, we can define holy as a reflection of God in us. Reflection ya kwa Lesa nga yamoneka muli baifwe, eyo tuleita ukweba ati twaba qualified ukuba holy. Kanshi ishiwi lya holy likulu elyo twingalondolola apengi sana umwingengila na mashiwi yambi. Nomba ndefwaya fye ntontomeshe amenso pa mutwe uo tupele, be holy, bowa mushilo. E shiwi elyo twalaisha ukutontomeshapo fye. Kanshi nga fintu nsosele ukutila ati holiness is a standard of God, we can define holiness as a standard of God. We can define holiness as something that is being set apart for God's purpose or for God's work. That's all. Kabili nga twaenda twamba ukusambilila nomba pakuba holy apa pene, finshi fimbi efyo tulelolekeshapo apa? Twamba ukusambilila ukweba ati ukulingana nefyo twacibelenga umu muletweba mu malembo ukutila ati but as he who called you is holy, you also be holy in all your conduct. Ishiwi ndefwaya mbulepo apa, ndefwa mbule yabili ati he who has called you is holy. Uwatwita ifwe aliba uwa mushilo. Nembela shesu, ificitwa fyesu fifwile fyaba ifya mushilo. Kanshi twalabulapo ishiwi ilya watwita, who has called us. Ni nani uwatwita? Kuli bonse abapokelela Kristu tulesanga ati uwatwita ni Yesu Kristu, kabili ni Lesa ewatwita. Kanshi filya fine aba uwa mushilo, aishile nyanta pe samba ilye sonde ukwabula ukukuma ku lubembu ululi lonse, ukwabula ukuba umubembu mu micitwa yakwe, muli conduct, mu milandile yakwe, mu myendele yakwe, mu mitontonkanishishe yakwe yali iyasanguluka. Kanshi twita twasanga ukutila aliba holy. Even God the Father himself is holy. Why? Pantu Lesa takumana no lubembu. Lesa takabembukepo nangu cikashupe shani. He is holy. Eko twambule ishiwi lyetwebo kwebati na ifwe tube aba mushilo, pantu watwita wa mushilo. Nomba tuloleshe ificitwa fyesu, let's check ourselves, let's scan our lifestyles. Tuchekinge ama lifestyle yesu, are they holy? Are they reflecting imbela shakwa Lesa ukuti we are holy? The way we speak to one another, the way we talk to one another, the way we behave, bushe filetulanga ukutila ati we are holy? My brother and my sister, point ndefwa ukukweba, abena Kristu balesosa ati let us be holy because uwatwita wa mushilo. Nga iwe wakwita ni nani? Imbela shobe shalakulanga uwakwita. Ifyo ucita fyalakulanga uwakwita. Nga uli mu misango iyabipa, imisango iyakulenga ukucita promote imbela ya kwa kasebanya iyalekanalekana, ninshi cilekulanga ati uwakwita ni kasebanya. Nomba ifilemoneka ne finsabwansawa muli iwe nga filemoneka ifya mushilo, filelanga imbela ya bulesa muli iwe, you are blessed, my dear. Uwakwita ni Lesa, ni Yesu Kristu. Kanshi pali ili lembo twabelenga mu verse 15 nacafwa tutontomesha amenso ukutila be holy. Nomba iwe nga tauli holy, ninshi uli wa musango nshi? Muli ubwafya mukati ka mutima kobe. Lesa alekwita ukuti ube uwa mushilo pantu ena wa mushilo, efyo amalembo yaletusokolwela. Apart from that, kuti natemwa twalanda sana nomba pe shiwi ili line, how can someone be holy? Bushe umuntu kuti aba shani holy? Aba uwapatulwa ku mulimo wa kwa Lesa. Takuli umuntu uwingaba holy by trying his best, kubomfya fye effort yakwe na knowledge yakwe fye. Ah, no one uwingaba holy pa mulandu wa kuba fye ati aliba intelligent pantu alisoma amabuku ayalekanalekana. Tapengaba uwingaba ifyo. Ah, pakuba holy you need Holy Spirit in you. Ati pakuba holy ulingile wakwata Umupashi wa Mushilo waba muli iwe. Nomba nga twasosa ishiwi lya Mupashi wa Mushilo, lishiwi nshi ishiwi lya Mupashi wa Mushilo? I don't want to get into details, nshilefwaya njingile mu ma details pantu tulesambila fye pakuba be holy. Nalaisha ukulondola fye ishiwi lya Mupashi wa Mushilo pa mulu kulilekanya pabili, muleumfwika amashiwi yabili, Holy Spirit. Nga twalanda pali holy, tulelanda nomba pali mbela iya kwa Lesa. Eshiwi ililelondolola ukweba ati holy, the nature of God, imbela ya kwa Lesa. Lesa aliba holy. Nga twalanda pali spirit, it also the nature of God, aliba spiritually wa mushilo. Kabili Lesa uyu nga twalanda ati wa mupashi, ni Lesa usangwa pa nshita konse konse, Lesa uwa maka, the almighty God. Nomba alefwaya Umupashi wa Mushilo wikale muli iwe, umupashi wapatulwa kuli ena ukuti wikale muli iwe na ine. Kanshi icakubalilapo pa kwamba intendekelo ya kuba uwa mushilo kupokelela Kristu Yesu ilyo imbila nsuma yabilwa. You receive the word of God into your heart, you accept Christ as your personal savior. Mwasumina no kulapila pa Mfumu Yesu Kristu, you surrender your life. In fact, life yesu intu yaonaika, kuti twalanda ati twacita surrender imfwa twafwako iya kulubembu, twapela Yesu Kristu, say, "Give me life," because tatukwetepo life iyo twingapela Lesa apart from life iyaonaika iya lubembu, iya muselu. Now let us exchange life yesu iyaonaika, atupeleko life iya mweo wa muyayaya. Nga twasumina Kristu Yesu, entendekelo ya kuba aba mushilo. Kanshi twamba okusanga ukutila ati Holy Spirit is a character of God. Nga twalanda holy, kuba set apart. Spirit is the nature of God. Remember, opposite ya Holy Spirit twalamba okulanda pali evil spirit. So if someone is not led by the Holy Spirit, the possibility of being led by evil spirit is almost 99%. Kanshi twasanga ati umuntu nga taletungulula no Mupashi wa Mushilo, percentage ipi kuti atungululwa ne mipashi yakowela, pantu e opposite ya Holy Spirit. Nomba Lesa alefwaya ukweba ati ube filled up with the Holy Spirit into your life, mu mweo obe wisule no Mupashi wa Mushilo, te kwisula ne mipashi yakowela. Aa, te fyo Lesa alefwaya. Efyo twamba okusanga. Kanshi pa bushiku bwa lelo twacilasambilila ukutila be holy because uwatwita aliba holy. Now what's matter is who called you, ni nani uwakwita iwe? If it's God, if it's Jesus Christ, I'm sure imbela shobe shifwile shamba ukucita reflect bulesa. If it's the devil, I'm very sure 100% imbela shobe shifwile shamba ukucita reflect the characteristics of the devil in you. Nomba question yaisa, Lesa talefwaya ukuti iwe wikalilile fye aa mukubombela icibanda aa, pantu uli cibombelo ica kwa Lesa. Kanshi pa bushiku bwa lelo e mashiwi twacilaisha ukulanshanya pa kuba holy. Ndemona mu part 2 ya this lesson tukesalanda nomba ukutila ati umuntu te kuti abe holy eka fye. Nomba umuntu kuti aikala shani no kukula muli bumupashi ukuti aleya alekula sanctification itwalilile ukucitika mu kati ka mweo wakwe. E fintu ifyo tukesasambililapo mu cipande ca bubili. Namutasha naciba nine muntu wenu Michael Chieta. Lesa amupale konse kuntu mwacilatambila ubunkolanya ubu. Amen.